Perasaan saya sangat bahagia, gak nyangka kalau hari ini hari kebebasan saya. Terima kasih kepada Presiden saya Bapak Jokowi. Terima kasih kepada Bapak Menteri-Menteri. Terima kasih kepada Bapak Kedutaan Indonesia yang telah melantik peguam daripada Malaysia, Mr. Gui dengan Puan Azura. Juga terima kasih kepada pemerintah di Malaysia membebaskan saya. Saya sehat-sehat, pelayanan daripada penjara pun bagus, tak ada apapun yang ditekankan. Semua selalu mensupport dan membagi sesokongan.